Ég heiti Snær, ég er 1/3 Flying Buzz og þetta er Top 20 listi minn. Ég bara horfði á Akira einu sinni, en þetta var svona insta favorite hjá mér, þessi mynd. Út af því þetta er með flottustu anime myndum sem ég hef séð á ævi minni. Hún virkilega, þetta er svona mynd sem er í cyberpunk stíl, það er að segja það er svona post-apocalyptic söguþráður og allt er svona technologically advanced einhvern veginn, svona sett í framtíðinni árið 2022 eða eitthvað þannig. Og þetta er rosalega svona frumleg mynd hvað varðar svona, allar byggingarna og svona, þetta er mjög detailed og svoleiðis, mjög vel útlítandi mynd og svo er líka plottið áhugavert. Það er mikið að svona fikta í svona weird science einhvern veginn og að tala guð og einhvern veginn mennsku guði. Þessi mynd er bara mjög spennandi þess að fyndin á tímum og ég mæli með henni fyrir alla þá sem er forutnir út í anime myndir og anime almennt. Inglourious Basterds er besta seinni heimsstyrjaldarmyndin. Hún er með þeim betri, þótt að Quentin Tarantino leikur sig aðeins með svona efniviðinn, það er að segja, þetta er ekkert í samhengi við söguna, sko. Það er okkar sögur, það er nútíma sögur. En Quentin Tarantino fær bara að leika sig með seinni heimsstyrjaldina og svona alla þessa fulltrúa þessa stríðs og hann býr til frábæra, þetta er svona rándi B-mynd dálítið, en þetta er svona, hún er mjög spennandi, hún getur mjög fyndin, hún er mjög fyndin, þetta er Tarantino mynd, þetta. Hann kann að blanda saman svona ultraviolence með fyndni og auðvitað með frábærum karakterum. Christoph Waltz, þarf ég að segja meir. Og þetta er bara mjög spes mynd, þetta er bara, ég kann ekki að lýsa þessu meir, þetta er bara, maður er bara hútt allan tíman. Princess Mononoke, ég þurfti að setja eina Hayao Miyazaki mynd í listan. Eins og segir, bara flesta myndan sem ég sé eftir hann, eða eftir Studio Ghibli eru bara rosalega frumlegar, mjög flottar, mjög vel teiknaðar. Þetta er bara mjög frumleg mynd sem að tækla á áhrif mannsins á umhverfið sitt. Það er að segja, þetta gerist í þessari fantasíuveröld og það er einhvern ákveðin risaskógur að deyja út og maðurinn hefur mjög mikil áhrif á umhverfið sitt í þessari mynd en myndin fjallar samt þennan karakter, Princess Mononoke, sem lifir eiginlega með dýrin í skóginum og einmitt líka þennan strák sem kynnist henni og saman þau berast á móti hver öðrum og þau leiða saman hesta sína seinna meir. Það fær bara kemistry á milli þeirra og karakterinn er mjög skemmtileg í þessari mynd. Þetta er mjög hjartnæð mynd og getur verið mjög fyndin á tímum og mjög svona drungaleg
oftast að það er bara eiginlega yfirtóknin í myndinni sko. Það er svona impending doom, svona andrúmsloft í þessari mynd, það er að segja að þetta er svona dálítið heimsendamynd. Bara allt í allt frábær teiknimynd með fallegri animation og bara eiginlega ógleymanleg. Back to the Future er eina af þessum myndum sem allir verða að sjá. Sama hvað þú ert, þú bara, þú veist, ef þú ert lifandi manneskja þá þarftu að horfa á þessa mynd. Það er sko, það er allt við þessa mynd. Það er bara karakterarnir og söguþráðurinn, þetta er tímaferðalag-mynd, svo það gerir kannski alveg vit í öllu sem gerist, en hún er það góð að maður gleymir því. Maður bara þú veist, bara húgt allan tíman. Og það er svo mikið af minnislegum línum og atriðum í þessari mynd og það er minnst á svo mikið úr svona pop culture á þessum tíma. Tónlistin æðisleg, frábært soundtrack, eins og heyrist núna þegar heyrir lagið undir meðan ég að tala. Svona fyrsta skipti sem ég sá þessa mynd, þá var ég bara alveg dolfallinn. Ég bara hef aldrei séð annað eins. Alien er með bestu svona sci-fi hrollvekjum sem ég hef séð. Þessi mynd gefst borð í geimskipi og þetta er bara hópur af fólki sem er fast með þessari veru á geimskipi. Þau eru alein, það er enginn að hafa að hjálpa þeim. Þetta gefur mjög gott premiss að mynd. Það er spenna, það er gífurleg spenna í þessu mynd. Ég myndi segja að þetta var með fyrstu slasher-myndunum ef það hefði ekki kannski verið fyrir Psycho. En þetta er svona kannski sú sem hefur gefið svona þessa formúlu, það er að segja að hún drepur einn og einn svona í röð og skilur einn eftir og það er svona huge climax í endanum. Þessi mynd er mjög, lukkið og andrúmsloftið í þessari mynd er yndislegt, ekki yndislegt, það er mjög hrollvekjandi, þetta er hrollvekja. Og hönnunin á sviðsmyndunum er mjög frumleg og með þess að hönnunin á xenomorphnum sjálfum eftir H.R. Giger, málaranum fræga, er mjög frumleg og mjög truflandi leið. Það á að vera mikill symbolismi í þessum hönnunum. Hvað hann getur sagt, þetta er bara með bestu hrollvekjum allra tíma. Cloud Atlas er frábært dæmi hvernig þremur leikstöðum hefur tekist að tengja saman margar sögur í einni mynd. Allan að margar mismunandi sögur sem gerast á mörgum mismunandi tímabilum með helling af aðalhlutverkum, fullt af stórstjórnstöknum í þessari mynd og þeir skila hver ein frábæra frammistöðu. Ég verð að segja það þessar sögur passa mjög vel saman þegar það er svona klipptar saman. Það er svona mjög, það er skipt, það er mjög frumlegt hvernig þau skipta inn á milli hverja sagna og hvernig þetta stóra þema sem spannar allar þessar sögur tengir þær á þennan frábæra hátt. Og ég var að segja að þetta er bara mjög episk og stór mynd sem að ef það hefði ekki verið 2001, ég myndi kalla það með stærstu myndum allra tíma. Þetta fjallar líka lífið sjálft og hvernig maðurinn ætti ekki að vera svona bundinn undir stjórn annarra. Það er basically svona þema í þessari mynd. En frábær mynd byggð á vona ég frábæri bók eftir að lesa hana en bara með mínum uppáhalds.
Eternal Sunshine of the Spotless Mind en mjög góð romantísk gamanmynd en á sama tíma þetta sci-fi. Það er svona plot device, það sem fólk getur farið á læknisstofu og látið eyða ákveðnum minningum og heilanum sig einhverja ákveðna mannesku og það er sem þessi mynd fjallar eiginlega og þessi mynd skartar Jim Carrey og Kate Winslet sem virkar mjög vel saman. Jim Carrey hann sýnir mjög góðan leik og sýnir það hann mjög fjölbreyttur leikari. Hann getur líka leikið alvarleg hlutverk og Kate Winslet, ég held að Óskarinn talar bara fyrir, það segir sig bara sjálft sko. Hún var bara yndisleg í þessari mynd og túlkaði þessa persónu mjög vel og ég var eiginlega að hrósa líka klippingunni í þessari mynd. Hún með bara með betri klippingum í kvikmynd sem ég hef séð því að í atriðum þar sem þú stattur í heilanum á aðalkarakterinn þá klippari mjög fjölbreyttur með svona þessi atriði, hún klippari mjög fjölbreytt. Ef þið horfa á þessa mynd þá fatti ég ábyggilega hvað ég meina. Eins og ég segi, bara frábær leikur, frábær klipping, mjög svona frumleg mynd, að segja, og já, með mínum uppáhalds. The Departed þetta er Scorsese-mynd, skartar draumalið af stórstjörnum, það er að segja Jack Nicholson, Leonardo DiCaprio og Matt Damon og fleirum öðrum frábærum leikurum í frábæru sögu. Þetta er mjög vel skrifað handrit og þetta er svona mjög góð sakamálasaga upp á það að gera Leonardo DiCaprio og Matt Damon. Þeir leika tvo karakterar sem eru að reyna að koma upp hvern annan. Það er að segja, þetta er mikið svona internal affair dæmi. Það er að segja, einn leikur svona snitch og annar svona lögreglumann sem að vinna í leyni með mafíunni. Svo þeir eru að reyna að koma upp hvern annan í myndinni. Svo það skapar svona góða spennu sem að heldur í mann gegnum alla myndina. Og þetta er svona uppáhalds Scorsese-myndin mín og þegar ég náði einhvern veginn að tengjast best við þessa mynd. Og ég held að þetta sé svona sú Scorsese-mynd, fyrir þetta kannski Wolf of Wall Street, sem hefur kannski náð allar minni athygli, alla leið í gegn. Þannig að ég man eftir þegar ég horfði á Taxi Driver, ég eiginlega sofnaði svona þegar hún var hálfnuð og ég held að það náði dálítið að ángra Knút en ég veit ekki. Þetta er svona, já, hann er mjög reiður hérna bak við það. Ég held að bara drepinn eftir þetta búið. En já, Departed, góð Scorsese-mynd, mæli með henni. Fargo ok, þetta er sakamála mynd aftur, en hún er með mjög spes svartan húmor. Það er að segja, þetta er konubræðarmynd, svo það er svona stílinn þeirra, svartur húmor. Það er bara, það sem húmorinn kemur frá, að öðru leyti er þetta sakamála mynd, fyrir utan alla aðalkarakterana sem eiga heima á þessu svæði. Það er að segja, alla Kanadabúana, það er allir í lögreglunum og svoleiðis, sem að hafa svona yndislegur heima og segja ákveðna hluti mjög speshátt. Þau eru alltaf með svona í góðu skapi, þóttu sér að rannsaka morðmál og það er fyndið að sjá einhvern meðhöndla eitthvað eins háttalegt og morð bara á svona hátt með svona mikilli svona áhugasemi og einhvern veginn svona bara með þessu viðhorfi. Og já, aðalleikonan er yndisleg í þessu, ég veit hvað ég get sagt, þetta er bara frábær sakamálamynd með svörtum húmor, mjög fyndinn og mjög drungaleg samt.
The Thing. Þessi mynd frá 1982 og fjallar hvað gerist þegar hópur af vísindamönnum sem að búa tímabundið á Suðurskautslandinu finna rústir annarra búða og komast fljótlega að því að geimvera var hér á verki og þau basically sitja uppi með þessa geimveru í búðunum sínum og þau finna leið til að losna sig við hana. Þessi mynd fyllt af praktískum effektum. Þetta mynd frá 9. áratugnum og þetta svona með hellinga svona brúðum og svoleiðis. Effekta sem það tók mánuði til að fullkomna. Og maður kann alveg að meta þess svona, þegar maður sér loka niðurstöðuna, maður kann að meta svona vinnuna sem fór í þessa effekta og bara almennt svona vinna fór bara á bak við þessa mynd. Þetta frábær mynd og þetta líkt með Alien þessum karakterina eru fastir með einhver aðskotaveru í svona á einhverjum einangrum stað og það býr til þessa spennu í myndina sem að heldur manni á taugum bara gegnum myndina. Hvað hann getur sagt, þetta bara klassísk hvartleggja einu mínu uppáhalds. "2001: A Space Odyssey". Þetta Kubrick mynd sem gerist í geimnum. Það engin geimvera sem að drepa aðalkarakterinn í þessari mynd, en það frekar svona tæknilega guð. Hann svona eiginlega að fara að reyna að þróa mannin. Það að þessi mynd fjallar þróun mannsins eins og í byrjuninni frá apanum yfir mannin og svo í endanum frá manninum yfir í eitthvað æðra. Það í Floating Space Baby. Og hún tekst mjög vel að segja það sem hún langar að segja með symbolisma og þetta ekki mjög dialogue heavy mynd, heldur nota þessa tækni með að bara tala með myndum. Eins og lokasenan, hún mjög svona out there, en hún mjög mikið opin til túlkunar og ég held að maður þarf eiginlega að hafa opinn huga fyrir því hvað ending geti táknað. Þetta svo fyrsta skipti sem ég sá hana. Leið ég myndin var búin þá leita ég að svörum á netinu hvað ending getaði táknað og ég skil alveg endan núna og þetta var glæsileg mynd, mjög vel tekin upp og þetta bara meistarverk í kvikmyndasögunni. Það kom ekkert óvart á henni ég sá þessa mynd að hún skyldi verða einu af mínum uppáhaldsmyndum. Monty Python and the Holy Grail með uppáhaldsgrínmyndum mínum, ef ekki uppáhaldsgrínmyndum mínum. Hún bara svo einhvern veginn svona heildstæð í grínunum sínum. Þótt að þeir fara alveg út allt með grínið sitt. Þeir gera alls konar hluti, koma með alls konar brandar. Þeir með svona efnivið sem þeir geta leikið sér mjög mikið við. Þeir eru á svona fornótum fyrir að leika ritta með svona leikfanga hestana eins og við séum þarna í myndbrotunum á undan. Og þetta var mjög Monty Python-leg mynd, en á sama tíma samt ekki. Þetta svona einhvern veginn öðruvísi. Þannig að ég held að Monty Python aðdáendur myndi fatta alveg hvað ég var að meina með því. En þetta var mynd fyrir alla Monty Python aðdáendur og þetta mín uppáhalds. Under Quentin Tarantino mynd. Það
hann með með uppáhaldsleikstjórnum mínum. Þetta aflega önnur uppáhaldsmyndin mín eftir honum, það að segja Inglourious Basterds eiginlega í fyrsta sæti, en þetta mjög fyndin mynd, fyndin svona spennusaga. Það að segja, það minnir mig 3-4 sögur í þessari mynd og það alltaf að klippa inn á milli í hverja sögu. Það að segja, það hópar karakterum þau alltaf að byrtast ákveðnum svona random tímabilum í sögunni sko, og hvernig það gert mjög, þetta bara mjög vel klippt og þetta svona mjög vel, sagan betri á þann hátt að þetta sé klippt svona inn á milli, svona þörs og kurs einhvern veginn. Fyndin spennandi mynd og bara mjög svört og drungaleg á sama tíma. Full af minnisvöðum línum auðvitað. Leikarinn þetta bara stjörnulega leikurum. Það er bara svo auðvelt að falla fyrir þessari mynd. Þetta er bara það góð. The Incredibles, auðvitað þurfti að setja eina Pixar-mynd í. Það var bara nauðsynlegt að Pixar Disney. The Incredibles æðisleg. Þetta frábær teiknimynd, það að segja þau svona búa til, það mennski karakterar. Þau teikna á svona teiknmyndalegar hátt einhvern veginn. Og þetta er mjög flott útlitslega séð. Brad Bird sá svona hönnun á persónunum. Það er svona mjög creative hvernig hann svona, hann býr, karakterinn svona mjög fallega línur og svona getur ýktar svona á svona stöðum. Svo er þetta líka óryggmynd sem fullkomið fyrir svona, þetta er tölvuteiknimynd og það er hægt að leyfa sér að þau geta, það er hægt að búa til svona góðan hasar. Það er að segja, þessi mynd það geta bundin við svona raunveruleikann þannig séð. Þetta er svona fullkomin uppskrift fyrir góða mynd. Það er að segja, þetta stemma allt saman og svo er líka tónlistin frábær eins og heyrist hérna undirverk. Svo góð mynd með bara, já, bara hurra! Royal Tenenbaums, Wes Anderson mynd sem ég hef séð. Það er að segja, þessi mynd hælir stílum hans best. Ég var nálægt í að setja Grand Budapest Hotel á þennan lista, en ég ákvað að velja þessi staðinn og hann velur að gera svona mynd fjölskyldu. Þetta er fjölskyldumynd. Það er að segja, þetta er kannski mynd fyrir fjölskyldu til að horfa, en þetta er mynd fjölskyldu, The Tenenbaums, og hvernig þau eru svona neitt í þessar kringumstæður að tæklast á það faðir þegar sé að deyja, þótt hann sé eiginlega að gefa upp veikindi sín. En þetta er bara svona hans plan til þess að koma öllum saman undir eitt þak aftur. Og það leiðir til góðs gríns, gott drama. Þetta var mjög velgerð Wes Anderson mynd, þetta er svona ekta Anderson. Terminator 2, Judgment Day. Fannst það eitthvað auðvelt að setja þennan á listan og mér finnst það bara svo góð mynd. Þetta er góð sci-fi spennumynd með Arnold Schwarzenegger. Tvö vélmenni að berast móti hverjum, hvað geta við betra í svona sci-fi mynd. Þetta er tímaflagsmynd en hún gerist mjög lítið í framtíðina. Þetta er bara basically, það er plottið sko. Það er tvö vélmenni sem eru sendt aftur í fortíðina til að drepa eða bjarga Sarah Connor og syni hennar. James Cameron, hann er bara, þetta er bara eitt af hans mest klassísku myndum hans og mér líkaði betur þessa
heldur ég nummer 1 og vélmennin, það eru 2 vélmenni sem þetta og þeir gætu svona bara stuðkvæmt það. Þetta var svona dálítið eins og ragdolls, þeir bara gætu bara gekk hvað sem með hvort það og þeir liðaðu allt af. Ég held að Hasa-atriðin voru miklu betri í þessari mynd, heldur ég nummer 1. Og þeir gætu verið meira creative og svona. Þeir hafa bara stærra budget og svona. Svo þau eru alveg meira creative með Hasa-atriðin og ég kunni það. Pluss það, þessi mynd mjög mikið á undirsömmum tíma hvað var þar tölvueffektin sérstaklega á óvinna vélmenni sem sett aftur í fortíðina til að drepa Sarah Connor. Það er að segja, hann gerður einhvers konar svona málmi sem getur svona morfað í hvað sem svona hnímsegg og svoleiðis. En já, uppáhalds Terminator myndin mín og bara með mínum uppáhalds spennumyndum. Svo já, maður með henni. Shawshank Redemption ég get horft á þessa mynd aftur og aftur. Þessi mynd eina svona bonding experience milli þessara tveggja aðalkarakterana og það yndislegt að fylgjast með því. Morgan Freeman frábær í þessari mynd, Tim Robbins sömuleiðis og allir auka leikararnir. Sagan yndisleg, góð Stephen King saga, svona með jarðbundnari sögunum hans og bara góð mynd í alla staði. Maður festist voðalega vel í þessari mynd og það húmor í þessari mynd, það gott drama og þetta bara klassík. Ég held að flesti kvikmyndaunnendur séu sammála mér í því. Seven önnur Morgan Freeman mynd. Þessi mynd mjög dark og hún heldur sig þannig på alla myndina. Þetta frábær sakamálamynd með rosalega einstöku plotti. Það er að segja, þetta til rannsóknarlögreglumenn að elta upp í harðmörðingja. Hvernig harðmörðinginn drepur fólkið mjög frumlegt á þessum hátt. Hann fer eftir 7 dauða syndunum og drepa alla á svona samkvæmt þeim. Svona leti, losti og þannig. Hann drepur svona fólk og svona býr til morðin eftir því og þetta mjög svona útlitslega séð, mjög flott. Þetta mjög svona dungað, þetta tekið upp í svona miður stórborg og allt mjög dungað, það alltaf rigning og það rusl út allt og allt bara skítugt og einhvern veginn. Endurinn maður, ef það sé þessa mynd, endurinn svakalegur. Ég helst ekki eyðileggja það, því það eina af þessum með merkilegastu við þessa mynd. En endilega kíkja hana þetta ekki fyrir þá sem við með viðkvæmt hjarta, þetta rosaleg mynd. The Good, the Bad and the Ugly. Það hefur ekki verið búin til, allavega sem ég hef séð, stærri vestramynd heldur en The Good, the Bad and the Ugly. Þeir fá þrjá bestu leikara sem gott að fengja fyrir þessa mynd. Til að leika The Good, the Bad and the Ugly. Þetta ekki bara, það ekki bara eitt plott í þessa mynd, það svona eitt stórt samhangandi plott með þessum þremur karakterunum. Svo það alltaf að lenda í svona litlum ævintýrum inn á milli, á leiðinni að enda svona þættinum í sögunni. Myndin fjallar hérna bara aðallega það þessi fjársögur sem grafinn í kirkjugarði. Og eitt þeirra með kortið, eitt þeirra með röðina þar sem legsteinninn og svo þriði með nafnið á legsteininum, svo þau þurfa að vinna saman til að finna þennan fjársögur, en það svona innri torgstreita í þessum hóp. Svo það skapar spennu og það skapar
frábæra ógleymanlega mynd. Mary and Max, ég þurfti bara eitt áhorf til þess að vera yfir mig ástfangin af þessari mynd. Þetta animation, claymation til þess að, já eins og þið sagði, þannig í klippinu undan. Frábært design á bara sviðsmyndina, bara á þessum tveimur borgum þar sem þessi mynd gerist í. Hönnunin á karakterunum sjálfum, þetta eins og ég sagði með The Incredibles, allir andlitsdrættirnir eru ýktir og svona líkaminn og svoleiðis og þetta bara svo yndislegur stíll og svo þessi mynd líka mjög nostalgísk á sinn hátt með hvað var tónlistina og bara svona andrúmsloft í myndinni en á sama tíma hún mjög fullorðins og mjög alvarleg á tímum og hún með þennan yndislega svarta húmor sem að gera þessa mynd svo fullkomna. Þannig að ég var bara, hún heldur taki á manni allan tíman með öllum þessu þáttum. Þetta er bara yfir heildina bara mjög heildstæð mynd, heildstæð animation og ég veit ekki hvað hann ekki bara sagt, hún er bara yndisleg, bara einu af mínum uppáhalds. Þetta var minn persónulegi listi, svo kannski meirihluti af þessum myndum þekki þig vonandi og hafi séð, en ef þið hafi ekki horft á þessar myndir þá mæli ég eindregið með þeim, þetta er að vísu mínar uppáhaldsmyndir. Ef þið viljið pósta ykkar uppáhaldsmyndir, endilega gerið það í kommentunum hérna fyrir neðan, eða í athugasemdum hérna á Facebook, eða þið eru að horfa út á Facebook, eða YouTube. Annars segir ég bara takk fyrir mig og vona að þið hafið njótið. Bless.